Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Chokihola havar Sarthe Tokbi arong angbong along kedo Kirilangso alangroiso along thengpi adelong rubrai pining pen ningkan ningkan kep sose aphi ta nonpu arni anta Parivartan asorkar kikhibom ingtang kring apor chit ahut anta Chokihola havar Sarthe Tokbi arong along kedo parai harai kekapji aphan delong kimi avelang. Chokihola havar Sarthe Tokbi arong along Kirilangso pu alangroi along thengpi adelong do. Do sita ha Karbi Anglong Autonomous Council ASDC arat chari asong ingtang kring apor ahutsi laso Kirilangso alangroiso adelong kimlo. Lapen aphi an Karbi Anglong Autonomous Council along Congress asorkar council charibom ahut ta akimi adelong kimke pusi haladak kedo arong asor atum pherangke atum aphan nangthandun. Laso adelong aningkan pen ke salok phrui phrui chot akimi binong ke kimponpe pinlang. Pinpur me mate ahok non ha Delhi, Dispur lapen Diphu la longthom ta BJP asorkar si khibomlang. Ajakong kedo ta non kikhibom asorkar alongsi dopetlang mate triple engine asorkar mate kachingthur asorkar non amat ingtang kring kikhibom apor ahut laso adelong kimi kimponji ne kimponpe ne anchotlo. Jongsi Nilip aphan kepachingthurthuji aphan la-an sose arje pachelarji dolang pulote laso adelong kimpondet pulote momo ta alamo ke phurkimo doverpo. Bonta non prapjin pen selamle pulote rat atum barla apor kacheleng atum sungbinsi manji. Laso adelong kedo ke Nilip Development Block asai hem pen kahelo kilometer 2 sose chotsi dopo lapen Nilip MAC Pabitra Rongpi ahem pen kahelo kilometer 6 baksi kahelo doji. Laso adelong kaheno ke MAC Pabitra Rongpi ta theklong. Laso adelong kiru arji ta ding peglo puta pachinilo lapen kadokave arat atum ta theklong phronglo lapen damlong atumsi ke-onglo. Lasi kacheleng arat atum ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MLA Doctor Numal Momin lapen Nilip MAC Pabitra Rongpi atum aphansi laso adelong kimi kimpiji kimpipe sita arpu dolo. Kacheleng atum ke Karbi Anglong Autonomous Council aphansi arnivang sita chonghong dingsi dolo. Karbi Anglong Autonomous Council along non triple engine mate BJP sorkar vangdet pen ke Nilip constituency keparlo angkang along ta delong pen chenglok penang an ke arje kachelar asimbon theklonglo. Lasi non penang an Nilip ahavar inglong ahavar malom lapen thoi malom ta tovar delong pen chenglok kelele pin adim ta dolang. Kelele adim an kapele ponji aphan ke non amat Karbi Anglong Autonomous Council alongsi arpu dolo. ঠিক আছে। এতিয়া আপুনি এইটো বিষয় লৈ কি ক'ব এতিয়া ৰাইজক? দলংটো হ'লে ভাল হয় আৰু চবৰে ৰাইজৰ সুবিধা হ'ব। অ, ঠিক আছে। সেইটোৱে আৰু মোৰ ফালৰ পৰা ক'ব গ'লে। আপোনাৰ নাম ক'ব নেকি? মোৰ নাম অমৰদীপ। Ningkan kep ta sose laso adelong hingno ke jo. Ta government so nangrapre. Nang nangrapre jo. Nanglang, nanglangpo. Klempo, pupo, nangklemkledet. Vangpo, vang, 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 vang ni. Seta nonpu ta nangklemkledet jo nonpu ta. Nangli men ke? Neli men ke Hemari Tokbi. Nanglitum arong lo ma la? Oh, kalang lo. Kalang rai men pu ne. Kirilangso. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.